Assalamualaikum ya kiwani. Dengarkan kiasan Katida mandiri kullu nafsin saikatul mauti. Tiap-tiap yang bernyawa menanggung sakit jabati tidaklah dapat dibanding lain. Elo lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari biasa. Matahari lah tabi daripada matinya. Mangkulah turun angin tangkas kayu-kayu asal pemukapin di pusiang angin tanah bangkati sawah satu itu dengan lelapi. Okam bagayo insan bagage la mole alla ma para madompa. Bunyi lebar dia pijama kaja Madinah yang kita. Lalu ke situ ada sebabnya makum itu malaikat imam beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri. Ada mulai lama buru lama mati. Tobat ninda batari mulai elolah tobat dari zaman begini. Jangan menyesal kemudian hari Semua lagi nak dalam sidang. Apalagi kita berada di dalam Minang, di Minangkabau adalah tambah. Ada hotel talapu, di pandai talaka, di masuk ini, di mana pemalang. Lala karano binalu cupa di pape di dagang lalu. Dari kaliru lagi mi yang berkata bahasa pula didali yang baju negara kanara goyo kaguyu dia coba ngara lain malu. Kalau tak ingin ayah jo ibu bali dan tu balu nama nape cucu Hello la buanga Untuk surang tu
Thank
pada itu agatinuka Aratinyo tanyo de kawan mana leka itu. siapa Tuhan kamu siapa nala iman kamu Laila konasi. Oye palakulu kamu Tisano si jahil de mana salah de nyodiri. maka kule Tuhan Dio weka padorobi Suruhanyo Allah inna fiduli. awak babuwe sakandati Asyang Rasulullah, asyang nyopai. Kironyo paya okana cumati Oh di dunia mali orang namo kanai. ngajian tarikan laba bunyi topan Muhammad lah tahu di Tuhan. jadi alas sabika depan nana membesokan Malas kadiki de adoba katinggalan. Masara ila joro punyo indah ala dibawakan mama camato dalai tongke la di tangan ini di kue awak mana buakan Tinggallah di sangko de badan kolanan kakaran. nana para po ayat nala sudah lama narangkan Dari bulan Maret Ote anam lapun wa anam sekian banyaknya bola pakaikan. menjadi beban di umat Islam. Wahai saudara, tolong sabar, bukan dilarang mengaji torikanai. Memakainya itu kok laiba isyarat Memakai kain mulai martabat. nan patuh di kamang nan patuh di lepe Kebanyakan umai sana di zaman begini pitua lamanya batan yang kaji awak lanya tunai obai memipi Torikalanya to pakaian siari. utang banyak iyo lampi-lampi Sangan oleh buli la dibai la joti. sajan oleh harato pabriana abi soal pengajian dan kajian la dibari Sakit yang dahulu daripada la
pagi tadi. Bertemu sia sebelah negara wala nasi sandi. Lewala sia sebelah tamat mengaji. Aldi balia gala walau walun de babini. Allah diberi gala la dimu kola de nanami. Allah la nyo hadir yo mama ala de nyo tadi. Nala temu datang ala dosan nak jo ganti-ganti. Jauhan nanti bo nanda ke punala kamaria. Nanda dua daman urun enam dua bawa laman lagi. Akaili la de jo mudi ala batamu di la siangani. Kini lah mencoamu dan Allah senang hati. Sabana la nyo sanang apa lagi yo malam kini ya do sinar berapi. Allah kamu diberi jo sinar lah senang hati. Aku lagi de nyo sini la topan singal lampu lai kamaria. Walau ganti-ganti indah jadi kesini. Acara nola la de nyo ganti banyak acara la di malam kini. Walau Tuhan ku malina mungkin inyo pai mengaji. Omalila nambah sasaratoan ku ala Imam Sidia. Walau dari pitala dan Allah siang ku megi. Oh siang tadi ni yo malia pun alah kamari. Karena ku megi nak jadi kesini anak kecil sekali. Tapi ala meninggalkan ni yo lain ala malam kini ya. Kalau ditinggalkan kau apa-apa nak terjadi. Karena nanti sini nak kapanyo langang sekali. Oh malah nyolang lagi kalau lagi pandangi. Orang matala tayo dan lagi lah puja buki. Kalau aku malin macahayo mawe atati. Karena ala de bali awadowi la malam tadi ya. Ane mawe amu nala sabta tadi. Karena de Bali ya baru pulang ade mengaji. Apalagi rumah bali kini yo na de nyo kini ya. Manur ika banyo de nana sadang sari sekali. Mungkin de la beto kini sadang manunggu ya. Bangko aku malina di dalam nanti-nanti. Iyo nawa ila sabar. Iyo etolah la saudaro. Ada ya so ala pangaji ala jadina ni yo de rasonya. Lanjut anio ada sagi anio dari kami de batu. Sebagai yo de sambung ngajui tore kanan yo putui jatuh. Kini ba abana yo nangkasanang di mano yo mangko kasero. Dijadi yo malam sama kilalu yo batambare bang de nyoju. Lalu yo de kana marian kala senja yo kamari bedo. Aku lagi adalah de nyokan no laila ma yo de lalo yo. Walaupun agak sakit de sange de sunti inyo hilang rasonyo. Adalah yo kamila de nyoja pula kana ebera yo kasahadonyo. Aku sabab iyo de karano mangko yo kana rabu-rabu. Mungkin yo suntila de nyo pius ala yo hati prosesnya. Itu mangko sabab yo de saki inyo mananyui nyo kakapalo. Ada saing go mandi judi dia yo de la yo anak siang jatuh. Itu mangko sabab yo de karano kalau saki inyo sabana bedo. Kami yo nanti tengah rumah hanyo yo manari mo sajo. Tapasonan de sayang ko indah bagi pih ngipih sajo. Tapi syukur alhamdulillah sampai kini lai lalu Yo denan yo lagi yo senyo kini la mulai yo bakajo. Ola lola na ayah la lola pici dengan mako. Ayah lai kini ola mandendang la dekan pulo. Usalanyo anak one bai ola hati yo. Kalau saki suna era suna itu Allah yo la biaso. Kalau indah suna era su indah Islam agama gitu.
yola biaso. Ona yo hilang sakina biar ayah kipe-kipenyo. O balai mama lain, o nilai banyak yo kamandango. O salah anak kanuang, o nilai sampailah bayigo. Begitu yo denyo bana kalau yo nala dikiro. Mama yo denyo anak kala siap pulo de bajago. Ya itu nala si asep labagala yo baru pulo. Sadonya yo mama anak lah duduk mengalih yang inyo cako. Putih yo kasih sayang, o kabake kamanakanyo. O salah ingo anak, o neja marabo-rabo jungo. Iyo kalau yo tibo sakit nana pak mandendang yo de kampulo. Supaya yo de sakitnyo indah sampai yo kata palo. Kalau agak taraso sakit baik saja yo lalu mudo. Kalau mayo ninju dindi ang ayah sabana la kota bedo. Natatu kani sabuina na jale yo kani baso. O sakila basunay iyo wala biaso. Karena nana pak yon anak iyo lah dulu yo naman cubo. Mungkin yo de bali yo lah biar para pulo yo dahulu yo. Mungkin yo lah waktu itu namu malampang yo de kapalo. O indalanyo sa ganitong yo kanya pamangkari sa isunyo. Tapi yo kabaan anak onde de ayah kamangato. O indah di karajoan ang kakabamano nasib nito. Kalau indah di karajoan ni yo tantu yo de badoso. O balai itu sarar di dalam yo baagamu. Allah manan jadi sunnah de rasul gitu salamu ko. Iyo ay la janana, iyo ay la jago puno. Kalau anak sampai jago, onde maya kota ino. Lalo sajo, uliana sana ngisu aino. O balai itu mana de sayang anak yo makironyo. O balai itu mana kalau disabui kalau dibaco. Kini ba agak ranca onde yo nande yo konco ambo. Sopayo lama lalo anak yo la dini muko kito. Dialah nyo ayah o manden dan yo lagu lamo. Tapi yo maaf diminta kapado kito la nama samo. Di Mario jo irama tapi sebagai bayangan saja. Kalau dibuat tak langsung aduh yo ala mintu. Aduh mama rumah tati aduh pulo mungkin orang sumando. Oh yo lahi rasa kada yo lai banayangan sajo. Apalai mama rumah kini yo sadang buat video. Baiko diulakan onde kaki payo baranambo. Kalau yo lagu ini memang gak rumi yo mama conyo. Karena de lagu ini oh kisah senil orang jando. Dan ditinggalkan dek suami karena Allah yo mandiangku. Itulah di tapi mo itu bangsa mula sajo. Idi bakalam indah malam pula denyo pulo. Oh awak lanyo bansai tiga di pondok lampiro. Memang mah itu mana kalau yo tinggal di tapi limo. Indah ado de balampu listrik
bakanda tu. Ai lalu yo bagalimpangan yo adola de malimo. Ai dua masuk itu pikiran nyonde yo panjang yo. Oh seandainya ai anak onelai masih lai yo. Mungkin yo de nyo anak indah nani yo kata ni yo. Kalau di bayi balaki apa diri anak sudah iko. Sehingga yo nasib anak mungkin akan rasio-sio. Onde takat tuang nasi mana yo manenangko. Paralah kasayang ayati indah sayang ayakan bang kitona. Tapi yo kawa ala de bunuh bunda kalau baca doiko. Apalagi denyo anak atio hari gilno la bakanda aju. Anak-anak para tamu itu meminta titi malanjo. Anak yo nang kado minta kuliah yo kabalando. Ayana yo nomor 3 minta dibalikan oto pajero. Anak yo nomor ampe marenge minta onda pario. Anak ya paliang takia palain bana kahayayo. Mana ngayo kanda anak palio busu makin maibu yo mandeju. Karano de kanda anyo agak lain dari nabi aso. Satio nyo de bakanda bilo amak kabalati mudo. Anakku ditinggal ayahnya, ay mak ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun rumah balampu edak baginya. Hidup di tengah dusun, cuma di balampu lah indah banginya. Ay pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam atau merewang, rumah terkena di masuk susah. Malam atau merewang, rumah terkena masuk bahaya. Pabilo anak menangi, hatiku rasoi Terkena masuk duduk, rumah masuk ayah lai aduh. terkena masuk dulu, masuk ama alunyo baca loiko. Lai nak dicari gantinya, hatiku ralang nian. Anak lagi mengenyam, rumah lun tahu salah dan benar. Anak lagi mengenyam, rumah lun tahu salah dan benar. Meminta kepada Tuhan ya Allah, tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, Rumah minta murah rasa setia. menjelang anak gedang, untung mak balaki sekali lain. Itu sekadar hiburan. Yo makola magan tua kola inyola nyojago. Assalamualaikum hormat Merdeka. ya